Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Muli bwanji? Inenso moseriwa. Malawi watisokonekera. Takhala ndi mapurezidenti osiyanasiyana pakatipa, abwera, apita, koma atisiya mmene tililimu. Pabwera zipani zosiyanasiyana, zapita, zatisiya mmene tililimu. Dziko la Malawi latchuka kuti ndi dziko losaukitsitsa pa dziko lonse lapansi. Anthu 7 mwa anthu 10 aliwonse Malawi akuti ndife osauka. Anthu 6 mwa anthu 10 aliwonse chaka ndi chaka timasowa zakudya. Anthu 9 mwa anthu 10 aliwonse timakhala nyumba zimene zilibe madzi aukhondo. Anthu 9 mwa anthu 10 aliwonse timakhala nyumba zopanda magetsi. Anthu 9 mwa anthu 10 aliwonse tilibe ntchito yolozeka yabwino. Anthu 6 mwa anthu 10 aliwonse Amalawi akuti ndife ofupika chifukwa mmene timakula, timakula ndikusowa zakudya. Ana ambiri Malawi muno akuti ndi onyentchera. Ndi mmene umphawi wathu dziko lino la Malawi ulili. Ndiye ndikuti kaya kudabwera UDF, kaya kudabwera MCP, kaya kudabwera DPP, abwera, apita, atisiya pa umphawi imene tililimu. Zipatala zathu mukudziwa mmene mavuto alili kuzipatala, masukulu mukudziwa mmene mavuto alili kumasukulu, kumakukaku misewu imene iliko mukuidziwa, koma chonsecho andale akamabwera kuti tiavotere amatiuza kuti atikonzera misewu, atikonzera zipatala, athetsa nkhani ya njala, athetsa mavuto a umphawi. Ndikuti UDF yabwera, yapita, sinathetse. DPP inabwera, inapita, mavuto wasanathetse. MCP yabwera, yapita, mavuto wasanathetse. Tidakalibe mu umphawi lero. Ndi dziko losaukitsitsa. Amalawi ambiri ndi osauka muno dziko la Malawi. Mavuto ndendi mbwee, aliyense amangolira mayo mayo. Akakhala abusa Chakwera, abusa Chakwera mu 2020 adatilonjeza kuti ife Amalawi tizizadya katatu. Ndani dzulo wadya katatu? Akakhala abusa Chakwera mu 2020 achinyamata adawalonjeza adzawapatsa ntchito 1 million jobs. Ndani wachinyamata walembedwa mu nthawi ya Chakwera apa? Abusa Chakwera adalonjeza fetereza adzakhala 4000 mkanthu nkake. Adagula fetereza 4000 mkanthu nkake ndani apa? Abusa Chakwera adalonjeza kuti zinthu mitengo itsika, inatsika monga mwa dzina lawo mitengo inatani? Ndikatchula chinthu chimene chinakweracho, muyankha kuti chinakwera mtengo chakwera? Muyankha kuti chakwera? Chimene chakwera mtengocho ndikachitchula, muyankha kuti chakwera? Muopa? Muchita mantha? Mufuula? Ndiyambe? Chimanga, chakudya, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani? Achakwera tachonge atatha zaka 5 pa mpando. Adatilonjeza zakudya katatu, adalonjeza anyamata ntchito, adatilonjeza kutsika kwa mitengo, adalonjeza fetereza 4000 kwacha. Zaka 5 zatha, tisanduke manebo tonsefe. Tachonga Chakwera malikisi 10 kwa 10. Kodi iwo akhoza 10 kwa 10? Akhoza 8 kwa 10? Akhoza 5 kwa 10? Akhoza 2 kwa 10? Akhoza chani? Akhoza dada Chakwera? Inu mukavotera wa 0, mukavotera wa ndanda, mukavotera wa ndanda. Masankho a mwezi wa mawa ndi masankho ofunikira kwambiri. Mu 2020 fetereza anali 18,000 kwacha. Zaka 5 zatha, fetereza wakwera mtengo, wafika 158,000 kwacha. Achakwera tikapatsanso mpando, fetereza afika 500,000 kwacha. Akwanitse ndani kugula fetereza? Achakwera satipha. Chimanga, chimanga mu 2020 chinali 6000 kwacha pa thumba la 50 kg. Lero pakatipa chimanga chinafika 100,000 kwacha pa thumba. Achakwera tikapatsanso zaka zina 5, thumba la chimanga lifika 500,000 kwacha. Ndani amene akagula thumba la chimanga? Achakwera satipha, satipha. Achinyamata akhala zaka 5 akusowa ntchito pakatipa. Achakwera tikapatsanso mpando, ndiye kuti ntchito zizitekeratu kwa anyamata athu. Ena amandiuza akuaona asungwana okongola koma sangathe kuwafunsira, akuopa kuti kodi mwana inu wake ndikandyetsa chani ine? Kodi achinyamatawa ngati sapezanso ntchito chifukwa Achakwera ali pa mpando zaka zina 5, sazimangirira samatemiki? Tikavote mwanzeru mwezi wa mawa, tisakavotera Achakwera iyayi. Achakwera alephera. Ndiye ndimati nnene izi: Achakwera alephera, komanso ena onsewo adabwera mbuyowa nawonso adalephera. Adabwerapo tili amphawi, adandisiya amphawi. Adabwerapo tikusowa zakudya, anandisiya tikusowa zakudya. Anabwerapo mavuto mzipatala alimo, adawasiya mavuto mzipatala. Adabwera mavuto ali masukulu, adasiya mavuto ali masukulu, chifukwa nawonso ndiolephera. Ndingaperekenso chitsanzo cha Mutharika. Kodi pakati pa DPP ya Bingu ndi ya Peter, idagwira bwino ntchito ndiite? Pakati pa DPP ya Bingu ndi ya Peter, idagwira bwino ntchito ndiite? Kutanthauza kuti ya Peter inalephera, eti? Mukasankha DPP ya Peter yolephera. Nkomwe nkomwe apita Mutharika nawonso ali nduna ya maphunziro, tinali ndi mavuto academic freedom. University of Malawi anayiseka kwa nthawi yayitali. Ali nduna yoyang'ana za maiko ena, foreign affairs, ndi mmene Cochrane Dyet, British High Commissioner of Malawi, adathamangitsidwa. Zotsatira zake, anthu otithandiza ndalama adasiya kutithandiza ndalama. Mapeto ake ndalama zakunja zidasowa. Mu nthawi ya malemu a Bingu tinapezeka tayamba kupanga mizere ngati iliko lero mma filling station. Komanso ali Minister of Justice apita Mutharika, kunalinso strike ku justice minister of ku judiciary, inatenga nthawi yayitali. Chotero ulendo uno tikavote mwanzeru, tisavotere anthu oti alephera. Achakwera adalephera ngati president wa dziko lino, walephera. Chotero tisavotere Achakwera. A DPP apita Mutharika nayonso sidachite bwino, tisavotere amenewo. Masankho chotero apa 16 September mwezi wa mawa ndiofunikira kwambiri. Mukavotere UTM, mukavotere ine Dr Dalitso Kabambe ngati president wa UTM, mukavotere Achilewe ngati MP wa dera lino, komanso makhansala athu mukativotere. Mukativotera ife a UTM, ife mutipatse nafenso mwayi woti tithandize kukonza dziko la Malawi. Ena walephera, tisatenge olephera weka pampando iyayi. Muyese ife atsopano, mutiyese, muone zimene tipange ife. Tikukutsimikizirani, ife a UTM tikalowa mboma tikubwera ndi kusintha kwenikweni. Amanena aja kuti ine Dr Dalitso Kabambe, udokotala wanga siwangati wa Achakwera wa Baibulo iyayi, wonena kuti mukagwidwa ndi ziwanda ndikupempherereni ziwanda zichoke iyayi, imene ntchito ya Achakwera. Kapena kuti ndi vuto loti mufuna belo ku khoti, akutulutseni pa belo, imene ndi nkhani ya Professor Arthur Peter Mutharika, ya anthu amalamulo za mabelo. Ine naphunzira za chuma ndi chitukuko. Dziko chuma chake chikadwala, chikasokonekera, ntchito ya ife ndiye yoti tikonze chuma cha dzikolo chikhale mchimake. Chotero ntchito yambira tsapange ife a UTM yokonzanso chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Tikachikonza chumacho, ndiye kuti mitengo ya zinthu idzatsika, mitengo ya fetereza idzatsika, mitengo ya sopo idzatsika, mitengo ya shuga idzatsika, mitengo ya zinthu zonse idzatsika. Tikachikonzanso chuma cha dziko lino, ndalama ya kwacha kuyibwezeranso mphamvu zake ngati kale, ndiye kuti chuma cha dziko lino chidzayamba kuyenda bwino. Ife tikubweretsa economic revolution, kusintha kwenikweni pakayendetsedwe ka chuma ka dziko lino la Malawi. Ndikufuna muonere the third economic revolution yakayendetsedwe ka chuma imene tisinthire ka dziko lino. Kwa zaka zambiri Amalawi akhala kugwira ntchito mokalavula gaga, koma tikutukuka pachuma adakali maloto chabe. Kusintha kwakukulu kwa zinthu m'Malawi kudachitika koyamba mchaka cha 1964, Amalawi atalandira ufulu wodzilamulira. Kenako Malawi adalowa mndime yachiwiri yakusintha kwina kwakukulu mchaka cha 1994, titavomereza ndale za zipani zingapo. Komatu mzaka zonsezi chinthu chimodzi sichinasinthebe mpang'ono pomwe: umphawi. Tsopano kusintha kwachitatu kwafika, kusintha komwe kudzachotsa dziko la Malawi ndi nzika zake mu nsinga za umphawi ndi kutiika pa ulendo wopeza chitukuko ndi kusintha kwathunthu. Izitu sizikutanthauza kungokonza ulamuliro watsopanowu, kunena kuchita zinthu mwatsopano ndi kukonzanso Malawi kwathunthu pakayendetsedwe kachuma. Ndi nthawi ya Malawi watsopano yodzadza ndi mwayi woyenera wina aliyense, Malawi amene tidzamange limodzi modzipereka ndi mosawiringula, wokhala ndi chitukuko chofanana dziko lonse. Ndi nthawi yoti chipani chathu chisinthe tsogolo la Malawi kukhala dziko lotukuka. Tidzayika ndalama mu ulimi wamakono, ulimi wamthirira ndi mafakitale okonza zokolola. Palibenso zomagulitsa kunja zinthu zopangira katundu popanda kupanga phindu. Kuonetsetsa kuti za ku Malawi ndi zinthu za mtengo wapatali ndi zosavuta kugulitsa kunja. Ulimi ngati bizinesi ndi minda ikuluikulu zidzathandizira kusasowa kwa chakudya, kupezeka kwa ntchito ndi kupanga chuma chofikira wina aliyense. Kwa nthawi yayitali chuma kuchokera mzachilengedwe zathu chapindulira anthu akunja. UTM idzasamalira zachilengedwe zathu pozikonza bwino mafakitale ndi kugulitsa zinthu zopangapanga ndi cholinga chopezetsera anthu ntchito ndi kupanga chuma cha dziko. Ndi zomangamanga zapamwamba komanso malo ochititsa kaso, kuphatikizapo misika yokhazikika, Malawi adzakhala limodzi mwa maiko otsogola pa ntchito zokopa alendo mu Africa, motero kubweretsa ndalama zakunja ndi kupereka mwayi kwa anthu athu. Tidzapanga mafakitale opanga dziko la Malawi kukhala lodzidalira, kuchokera kuzomba nsalu mpaka njira zamakono pochita zinthu. Tidzapanga zinthu, kuchita mwaukadaulo ndi kugulitsa kunja, kupanga ntchito zosawerengeka. Nthawi yomangoyankhula yatha, ndi nthawi yochitapo kanthu. Kusintha kwachitatu pakachitidwe ka zinthu kwafika. Tsogolo lanu, ufulu wanu. wanu pachuma, Malawi wanu. UTM yakonzeka, nanga inu? Pa 16 September tidzavotere Dr Dalitso Kabambe. Chotero pa 16 September mwezi wa mawa tikavote mwanzeru, tikavote mwanzeru, tiyambe kukonza dziko lathu. Tisavotere anthu amene alephera kale kulikonza dzikoli mbuyomu. Sizobwerezanso iya. Tidapatsa mwayi, adalephera kukonza dziko. Ulendo uno tialole a UTM akonze dziko lathu. Tikavotere UTM. Mukavotereni ngati president, achilewe mukavotere ngati MP wakuno ndi makhansala athu akuno. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Takuonani, taonana. Zikomo, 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 zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.